Créer un fichier Docker Compose pour orchestrer vos conteneurs. Nous avons vu dans le chapitre précédent comment utiliser l'interface en ligne de commande de Docker Compose. Vous allez maintenant apprendre à créer un fichier Docker Compose.yml. Pour rappel, vous avez un nouveau projet de site avec WordPress, et vous souhaitez simplifier la gestion de l'infrastructure. Vous devez maintenant réaliser un déploiement en production, où l'ensemble des composants sont dans des conteneurs Docker. Pour cela, vous allez avoir besoin de plusieurs composants. Une base de données MySQL. Le système de fichiers WordPress. Vous devez commencer par créer un fichier Docker Compose.yml à la racine de votre projet. Dans celui-ci, nous allons décrire l'ensemble des ressources et services nécessaires à la réalisation de votre POC, Proof of Concept. Décrivez votre premier service, DB, base de données. Définissez la version de Docker Compose. Un fichier Docker Compose.yml commence toujours par les informations suivantes. L'argument version permet de spécifier à Docker Compose quelle version on souhaite utiliser, et donc d'utiliser ou pas certaines versions. Dans notre cas, nous utiliserons la version 3, qui est actuellement la version la plus utilisée. Déclarer le premier service et son image. Nous allons maintenant déclarer notre premier service, et donc créer notre stack WordPress. L'ensemble des conteneurs qui doivent être créés doivent être définis sous l'argument service. Chaque conteneur commence avec un nom qui lui est propre, dans notre cas, notre premier conteneur se nommera DB. Puis, vous devez décrire votre conteneur, dans notre cas, nous utilisons l'argument image qui nous permet de définir l'image Docker que nous souhaitons utiliser. Nous aurions pu aussi utiliser l'argument build en lui spécifiant le chemin vers notre fichier Dockerfile. Ainsi, lors de l'exécution de Docker Compose, il aurait construit le conteneur via le Dockerfile avant de l'exécuter. Définissez le volume pour faire persister vos données. Pour rappel, nous avons vu précédemment que les conteneurs Docker ne sont pas faits pour faire fonctionner des services stateful, et une base de données est par définition un service stateful. Cependant, vous pouvez utiliser l'argument volume qui vous permet de stocker l'ensemble du contenu du dossier var, lib, MySQL, dans un disque persistant. Et donc, de pouvoir garder les données en local sur notre host. Cette description est présente grâce à la ligne dbdata, var, lib, MySQL. dbdata est un volume créé par Docker directement, qui permet d'écrire les données sur le disque hôte sans spécifier l'emplacement exact. Vous auriez pu aussi faire un data, MySQL, var, lib, MySQL, qui serait aussi fonctionnel. Définissez la politique de redémarrage du conteneur. Un conteneur étant par définition monoprocessus, s'il rencontre une erreur fatale, il peut être amené à s'arrêter. Dans notre cas, si le serveur MySQL s'arrête, celui-ci redémarrera automatiquement grâce à l'argument restart, always. Définissez les variables d'environnement. L'image MySQL fournie dispose de plusieurs variables d'environnement que vous pouvez utiliser. Dans votre cas, nous allons donner au conteneur les valeurs des différents mots de passe et utilisateurs qui doivent exister sur cette base. Quand vous souhaitez donner des variables d'environnement à un conteneur, vous devez utiliser l'argument environnement. Décrivez votre second service, WordPress. Dans le second service, nous créons un conteneur qui contiendra le nécessaire pour faire fonctionner votre site avec WordPress. Cela nous permet d'introduire deux arguments supplémentaires. Le premier argument, depend-on, nous permet de créer une dépendance entre deux conteneurs. Ainsi, Docker démarrera le service DB avant de démarrer le service WordPress. Ce qui est un comportement souhaitable, car WordPress dépend de la base de données pour fonctionner correctement. Le second argument, port, permet de dire à Docker Compose qu'on veut exposer un port de notre machine hôte vers notre conteneur, et ainsi le rendre accessible depuis l'extérieur. Voici le fichier Docker Compose.yml dans sa version finale. Lancez votre stack Docker Compose. Quand vous lancerez vos conteneurs avec la commande Docker Compose upd, vous devriez avoir le résultat suivant. Lors de l'exécution de cette commande, Docker Compose commence par vérifier si nous disposons bien en local des images nécessaires au lancement des stacks. Dans le cas contraire, il les télécharge depuis une registrie, ou les build via un Docker build. Puis celui-ci lance les deux conteneurs sur votre système. Dans notre cas, vous pourrez voir le résultat en vous ouvrant l'URL suivante dans votre navigateur, 127.0.0.8000. En résumé, vous savez maintenant utiliser les commandes de base de Docker Compose, et créer un fichier Docker Compose.yml pour orchestrer vos conteneurs Docker. Pour rappel, voici les arguments que nous avons pu voir dans ce chapitre. Image qui permet de spécifier l'image source pour le conteneur. Build qui permet de spécifier le Dockerfile source pour créer l'image du conteneur.
Volume qui permet de spécifier les points de montage entre le système hôte et les conteneurs. Restart qui permet de définir le comportement du conteneur en cas d'arrêt du processus. Environnement qui permet de définir les variables d'environnement. Dépend-bound qui permet de dire que le conteneur dépend d'un autre conteneur. Port qui permet de définir les ports disponibles entre la machine host et le conteneur. Rejoignez-moi dans le chapitre suivant pour vous entraîner à utiliser Docker Compose.